إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan li amenn lakreasion, kan nou pe dir kreasion isi, nou pe koz li ki li swa insan oubien an relasion de insan, li fer nou pas dan bann etap, ki li swa bon oubien sa ki nou trouv move, li fer nou resanti bann kiksoz pou enn dire. E sa bann kiksoz ki nou resanti la, sa ki nou apel bann feeling, li mem inn kre sa andan nou. Sa dir pou enn moman, ki fer enn de bann rezon zis pou sa insan la li reflesi, li dir limem, si lor dounia sa koumsa, be dan axirat kouma li pou ete? Nou pran enn lexanp. Nou pran lekote pa bon avan. Ou gete, letan ou pe marse, ou ti ledwa lipie kogn ar lapat sofa. Pa bizin koupe nanye, non. Kouma ou santi ou la? Zis pou enn bout moman sa. Sa douler ki ou gagne la. Me selman dan sa moman la, mo mazine, enn douler parey la, linn efas mo pese la. Enn douler parey, linn fer mwa gagn sawab. Enn douler parey, linn ogmant mo daraja. Vedir douler la ena so lot kote la, be douler axirat, kouma li ete li? Sa ki nou reflesi ler la. Ou'nn git pou Id, kouma mo sot namaz Id, mo rant lakaz, mo dir ou letan pa gagne. Fami koumans vini, ziska tartou, mo dir ou, alhamdulillah, fami vini, gato. Letan ariv ler dine, on dire letan tir briani, mete kouma la, fode gete. Nou gagn parfin la depi lor kwin sime. Manze bien, me selman nou kontan, nou pa kontan. Landime, bizin al travay selman, wi, non. Landime, al travay. Gete, swa to pou pran bon briani ek soz lasini pomdamour, to pou amene. Me selman to bizin al travay selman. Kifer pou mo realize, vedir lor dounia ena bann moman de kontantman. Me selman li de kourt dire. Ase imazinn ou kontantman axirat la kouma li ete. Kan ou pou zwenn ou fami dan axirat, dan Jannah, pou ena demin bizin al travay lerla? Ena demin bizin al travay, non, ena. Vedir tou sa ki nou pase lor dounia, esey amenn li be dan axirat kouma li ete. Mem nou bann feeling a linteryer, kan ou tris, kan ou pe per. Kouma Imam Shafi'i rahimahullah, li dir dan enn de bann poem, "ولا بؤس يدوم ولا سرور." Pena okenn difikilte ki dir lontan, pena okenn zwa ki dir lontan. Tou bizin arete enn moman. Tou bizin arete enn moman. Sa dimoun ki, on dire, samdi, dimans pe marye la, la. Li riye, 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 riye. Lamaswar kapav bloke tousel, li riye. Me selman merkredi, kan lindi pankor sek dan lame, finn koumans plore tou la. Pourtan samem lor lestrad ou gete riye sa, ou mem pe gagn traka. Parski pena nanye ki dir lontan lor later. Tou pou fini. Me selman sa ki arive lor dounia, ena bann lezot feeling vini pran plas, fer nou bliye sa lepase la. Answit, sa ki arive lor dounia, nou kapav ratrap letan la. Nou kapav ratrape. La, mo dir ou fransman, la, timetable lexame fini sorti, kot mo ete la, la. Ou kone, nou tou al lekol, nou kone la. Vedir lot lane, mo manz ar li boner. Tou le lane, mo zwer li boner li. So boner pa vini finalman. Lot lane, inshallah, vedir kouma lot mwa mars, avril mem, mo fini koumans revize. Oktob mem ki li koumans revize selman. Me selman li reste, li resi gagn enn lokazion pou reratrape, wi, non. Me selman li pa dir lontan sa, ratrapaz la. Parski pou ariv bann moman, bann ler dan lavi, kot letan de ratrapaz pa exist. Pa exist. Ena kiksoz ou fer, ou kapav reratrap li. Me selman ena kiksoz ou fer, pena ratrape. Tan ki ou ankor lor dounia, nou ankor kapav fer tawba pou sa. Me enn fwa ki mo'nn kit dounia, pena tawba aster. Ena zis rann kont. Kifer nou pe dir sa? Letan nou get sa ki imam finn lir dan namaz Esha. Dan premie rakat, li finn lir Soura Naba. Lefe ki li koumans par Amma, samem ki nou kone Juz Amma. Donk, de la nou kone sak juz, sa soura oubien bout soura ki so premie mo ki vini la, nou konn sa sipara la par sa nom la mem. Alif Lam Mim, sipara Alif Lam Mim, sipara Sayaqul, sipara Tilka Rusul, parski premie mo ki vini dan sa sipara la, lor sa ayat la, li koumans par sa. Donk, nou apel li Juz Amma, lakoz premie ayat ki vini, Amma yatasaalun. Laba, nou apel li Juz Tabarak, kifer? Parski li koumanse, Tabarakallazi biyadihil mulk. Laba, li apel Juz Qad Sami'allah, parski li koumans dan Soura Mujadala, Qad sami'allahu qawla allati tujadiluka. Li ale dan sa fason la. Li ale dan sa fason la. Ser frer, ser, letan nou tann imam sa pe lir, letan li ariv lor Innal muttaqina mafaza. Sertennman bann ki ena taqwa, al-fawz, laviktwar. Allah subhanahu wa ta'ala, avan sa, si nou swiv tandans ki pe vini, li pe koz avek nou lor bann an-naba, lor nouvel. Ki nouvel? Amma yatasaalun. Konsernan ki kiksoz pe poz kestion? Anin naba. An-naba vedir nouvel. Enn khabar. E sirtou enn nouvel ki inn zis tande pou vinn pli devan. Kone, parski ena nouvel, to tann sa nouvel yer la. An arab, sa la, nou pa apel li nouvel la, nou pa apel li khabar. Parski khabar touletan li alafin li. Lakoz sa, kan ou fer gramer arab, ou gagn mubtada an premie, ou gagn khabar la alafin. Parski khabar pli boukou li vinn alafin. Konsernan ki zot pe poz kestion? Anin naba'il azim. Lor sa gran nouvel la. Dan nou fini kone pe koz zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala dekrir li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini amenn konsernan bann dimoun kouma pou ete zour qiyama, Allah kaz relir dernie ayat la aster. Dernie ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yada." Yawma, zour, yanzurul mar'u ma qaddamat yada. Zour kot al-mar'u, al-mar'u vedir dimoun. E li touletan li res o singilie, kifer? Parski touletan, on dirait ou dir kiksoz. Ou kapav dir kiksoz pou maskilin e osi pou feminin. Donk, al-mar'u li reste. Li kapav enn misie, li kapav enn madam, li kapav enn zanfan, li kapav enn gran dimoun, li kapav ninport kwa. Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yada wa yaqulul kafir. Sa non-mizilman la, sa ler la ki pou dir, "Ya laytani, ya laytani kuntu turaba." Ofet, sa ki avek nou, se sa mo la, layta. Ki vedir layta? Layta dan gramer arab, ser frer, ser, se ki si nou aprann li an premie, li parmi bann akhawatu inna. Akhawat vedir bann ser, inna, se enn mo ki nou servi, ki so premie mo ki vinn apre li pou pran fatha, so deziem mo pou pran damma. Inna, lakinna, layta, tou sa enn sel fami sa. Layta nou servi li pou enn swe. Enn swe. Me selman dan langaz arab, la'alla osi vedir enn swe. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "La'allakum tuflihun." La'alla. Me selman, la'alla, li posib ariv twa, si to fer to zefor. Me kan nou servi layta, mem kantite to pou swet li, zame sa pou arive. Zame sa pou arive. Zame sa pou arive. Vedir dimoun la, andan li, li ena sa swe la, andan for. Me selman, pa pou arive, pa pou kapav fer nanye. Pa pou kapav fer nanye. Kone kifer? Parski letan mo lir sa ayat la, mo pou trouv li, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa lor bann non-mizilman. Ya laytani, si selman mo ti kapav, kuntu turaba, mo ti enn lapousier, lapousier. Ok la? Non. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, ou kone parmi bann kalite ki juz amma ena. Nou, nou pou dir, mwa, li mem ki ena bann pli ti soura. Non. Juz amma, parmi bann kalite ki ena, ser frer, ser, ou pou trouv, pran depi soura An-Naba, li al ziska soura Al-Humaza. Waylul likulli humazatil lumaza, ou al ziska Souratul Lumaza, vedir li tom soura 104. Li koz lor tou bann aspe zour Qiyama. Li koz lor tou bann aspe zour Qiyama. Apartir soura 105, soura Fil, ziska Minal Jinnati wan Nas, nou pou trouv li ki li ena relasion avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Se lane ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans. Li ilafi Quraysh, Leprofet ti enn Quraysh. Inna a'taynaka al-kawthar, pe koz ar kisannla? Idha jaa nasrullahi wal fath, pe koz ar kisannla? Tabbat yada Abi Lahab, kisannla ki Abu Lahab? Pe koz ar kisannla? 10 dernie soura ki mwa mo'nn trouv li bann ti soura. Ofet, dan juz amma, kan pe vini avek zour Qiyama, lor 104 arete, apartir 105, koumans koz bann soura ki ena relasion direk avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kone dan bann klasifikasion bann soura la mem, ena enn mervey. Allah subhanahu wa ta'ala isi, dan sa soura la, soura An-Naba, li'nn fini tous nou enn tigit lor lemo layta. Kifer? Parski letan mwa mo pe kontign lir mo Koran, mo pe kontign lir mo Koran, mo pe kontign lir mo Koran, mo ariv pli devan lor enn soura ki apel Souratul Fajr. Ladan Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz konsernan etap ki li dir, "Wa ji'a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin," kontigne. "Yatadhakkarul insanu," kontigne. Nou pa ti kone, nou bizin reviz nou soura avan vini zordi. Lot semenn, inshallah, nou kontigne, mon frer. Kontigne amenn mwa la. Kontigne, frer, amenn mwa la. Li amenn mwa dan soura An-Nazi'at. Non, non. Frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout fer imam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout fer imam. Letan fini, li vire, li gete. Li dir, "Kisannla ti pe lir an sa moman la?" Enn sahaba dir mwa. Li dir, "Lakoz sa mo ti pe fer konfizion devan." Kan Leprofet debout lir, li fer erer. Donk, demin, kan ou trouv enn imam pe lir, kan ou trouv enn frer, li fer erer. E ou kone ki pli drol? Nou bann erer touletan vinn dan bann ti soura. Kifer? Nou sa dir, alhamdulillah. Kan imam debout, letan li pe lir bann ti soura, par deryer li, pli boukou dimoun konn bann ti soura la. Zot tou pou lir, wi, non? E kan mousalli lir ar imam so lektir, sa deranz imam, imam fer erer. Me samem imam dir ar gramatin kouma li vini fajar, "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallakum an qiblatihim allati." Letan li pe koumans sayaqul, be mo pa ankor aprann soura Baqara mwa. Be la to lir tousel la, imam. Ala imam pa fer ditou erer. Get sa long, long soura, li kone, ti soura, li pa kone. Li kone li. Me selman kan imam ou lir alaryer li, imam pou fer erer devan. Imam pou fer erer. Donk sa bann erer la, li normal sa. Ofet, dan Soura Fajr, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki ena dimoun pou dir, "Ya laytani qaddamtu li hayati, fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad." Me selman ki bout ki vinn avek nou? "Ya laytani qaddamtu li hayati." Si selman mo ti kapav retourn dan mo lavi. Ki mo ki nou pe rode la? Le mo layta. Layta ki ve dir enn swe sa, enn swe a linteryer. Eski dimoun la, li pou koze la? Pa neseser li koze li. Pa neseser. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir nou. Sa se Allah ki pe dir sa la. "Ya laytani qaddamtu li hayati." Sa insan la li, eski li pou bizin kriye koumsa la? Andan li, linn fini kone linn tase, wi, non? Ki ariv li, reflex dan li ki la? E si selman, wi, mo ti kapav retourn lor later la. Li pena pou koze sa ler la, li. Parey kouma sa non-mizilman la. Ki, kan li pou trouv swa la, ya, yo, ou krwar zot tou pou dir vinn lapousier la? Kifer pe dir li zis lapousier? Parski li pe rod kiksoz pli insinifian ki ena, ki dimoun pa trouve. Ou trouv lapousier? Me selman kan ou pas lame, atann, get sa. Pourtan gramatin netwaye sa. E ou pe veye mem ki ler linn vinn la, ou pa'nn trouve. Ou pa'nn trouve. Me selman li vini, wi, non. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki parfwa enn mo Allah subhanahu wa ta'ala amene dan Koran, ou pou trouv ki ena bann etap vini dan axirat, pa pou kapav korize. E enn de bann etap, se kwa? Se le regre de sa ki mo'nn fer lor later, apartir la nou elabor li. Kone, pou enn moman, ser frer, imazinn ou. Letan ou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, ou al mazine komie fwa. Kone kan nou pe dir debout devan Allah la, vedir nou tou debout lor enn sel saf, nou pe atann pou al rann kont la, hein. Dan sa moman la, mo al mazine komie fwa mo'nn rant dan masjid, mo'nn asiz aryer, mo pa'nn vinn dan premie saf. Aksion sinp, hein? Aksion sinp. Mwa pe dir ou, pran lakle masjid demin gramatin, vinn ouver masjid. Komie frer vinn masjid boner, me selman kot sa zot asize? E zot asiz aryer. Bann ki vinn pli tar ki zot, rant devan, ranpli premie saf, li, li gagn plas dan deziem, trwaziem saf. Komie koumsa, frer? Komie koumsa? Letan ou get sa ser la, letan ou get sa ser la, komie fwa, komie fwa, nou dir bien, parski ou kone, kan nou koz sawab isi, nou pans zis namaz, lektir Koran. Ou kone sa kari ki ou'nn kwi taler la, lakaz la, Allah pou rekonpans ou pou sa, hein? Sa lakaz ki ou'nn netwaye taler la la, Allah pou rekonpans ou pou sa. Sa linz ki ou'nn drese pou misie la, Allah pou rekonpans ou pou sa. Be letan mo al mazine lakoz enn tigit somey, mo misie al travay 5 er dimatin, e mo pa leve, mo prepar so dipin. Mo dir li, ene fer li twamem. Li pou fer li, li, hein? Li pou fer li, li. Me selman kan li pou ale, mo pre dormi ziska 10 er. Mo pre dormi la. Ki ti ena mo net leve, mo prepar sa pou li. Ou kone bann kiksoz ki, kouma dir, inn pas devan nou. Frer, inn pas, on dire lokazion la, la. Mo dir, komie nou rate koumsa? Komie nou rate koumsa? Ariv sa moman la, ou kapav ratrap sa letan la, la? Kouma nou ratrap sa letan la? Donk, sa bann regre la, ser frer, ser, zour Kiyama li vini sa. Zour Kiyama li vini. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala kan pe amenn nou parfwa pou reflesi lor so enn aya, lor so enn mo de so aya, ou imazinn ou, zis dan lavi lor later, komie regrete nou regrete. Aster ou imazinn ou, kan ou vinn avek bann obligasion ki ti ena lor nou. Zis mo mazine. E kouma nou abitie dir, nou tou dan enn sel bato la, hein? Tansion pe koz, sa ki pe koze la meyer ki sa ki pe ekoute la. Letan nou al mazine, frer, komie fajr nou rate dan nou lavi? Komie, komie, komie? Komie namaz nou rate dan nou lavi? Komie ena koumsa la? Ki ti ena apre Isha, nou debout, nou fer de sunnat. On dire pou koumans kouver bann erer ki nou fer dan nou lepase. Mo ankor pe fer salam, pe sorti, hein. Mo ankor pe fer salam, mo sorti. Mo al kot tabazi anba, mo koze ziska 9 er, 9 er edmi. Me pou fer de rakat la, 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 nou terminn par, letan ou get sa frer la, ou get sa ser la, Kot li ete dan so lakaz, li tann azan, li tann azan. Respe ki ena pou azan, bes televizion la, epi azan pe done. Mashallah, paka mousalman. Iman for, mo dir ou la. Li bes televizion kan azan pe done. Be namaz to pa ale? Namaz to pa ale, twa? Ok. Li viv so lavi koumsa. Ziska ki ariv sa zour kot azan pe done, Allah inn donn li enn kalite malad ki li res lor sez koumsa. Li zis get par lafnet, li trouv bann la pe al namaz. Li pa kapav bouze, frer. Li pa kapav bouze. Ki kalite regre sa? Kan li ti ena kouraz, kan li ti ena kouraz, li pa ti pe ale. Aster, kan li fini tom malad, ki Allah protez nou, letan li get deor, li trouv bann dimoun pe ale. Aster, li kalkile, si omwin enn jouma mo gagn kikenn amenn mwa masjid, pou li enn fet Eid sa. Enn jouma, li rod enn kikenn amenn li masjid, pou li se enn Eid. Komie regre ena koumsa, frer? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan alafin li pe dir, "Ya laytani", si selman mo ti. Me selman lemo layta, ser frer, ser, li pa pou realize zame. Ser frer, ser, nou koumanse pou azordi, le long hadith ki nou ti arete ladernie fwa, kan sa personn la, kan finn rant dan masjid, kan li finn fer swalat, li finn fer namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an trwa repriz, li dir li, "Real fer, real fer, real fer." Le trwaziem kout, kan li vini, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumanse le premie lalinn, "Par selwi ki finn anvway ou par laverite, mo pa pou kapav fer meyer ki sa." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kan to debout dan swalat, fer takbir. Answit, lir sa ki fasil pou twa depi Koran. Answit, fer roukou ziska ki to gagn enn trankilite. Answit, leve ziska ki to remet twa debout. Answit, fer sijda ziska ki to gagn trankilite dan sijda. Answit, asize ziska ki to gagn trankilite dan asize. Answit, refer sijda ziska ki to gagn trankilite dan sijda. Answit, fer tou to namaz koumsa." Sa hadith la, nou pou pran li enn ti moman. Avan nou pran hadith la, ser frer, ser, parski la nou fini kone, alhamdulillah, main kiksoz ladan se trankilite, mo ti anvi explik zot enn kiksoz. Se kwa? Se sa ki apel fer, refer, ranplase. Dan langaz arab, kan nou pe koz fer kote ibadat, inn ariv sa ibadat la so ler, so moman, so plas pou fer li. Enn dimoun ale, li fer li. La, Esha ki nou fek fer la. Sorry. Esha ki, kouma mo poz zot sa kestion la? Esha ki nou fek fer la, nou fek fer Esha. Fer kouma dir zot konpran. Wi. Esha ki nou fek fer la? Nou fek fer Esha, bien bon. Alhamdulillah. Trouve, mo ti kone zot pou konpran, alhamdulillah. Nou fek fer Esha, wi, non? Ale, right. Reget fer Esha, se kwa? Inn ariv so ler, nou amenn so bann kondision, nou fer tou, Allahu Akbar ziska salam, sa kouma apel sa? Nou fer Esha. Sa mem ki apel ada. Nou fer Esha. Ok? Parski imazinn sa hadith ki nou fek pran la, la. Dimoun la inn vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Farji', reale, real fer." Me kouma sa kapav refer enn namaz? Sa ki nou bizin konpran la. Sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li real fer. Avan nou vinn avek hadith la, nou get sa trwa mo la avan. La nou fini fer Esha. Mo asize, mo pe get bann frer. Mo dir avek Rabbani koumsa, "Tone, mo ena enn ti problem la. E dan namaz, mo res mazinn sa, ayo. Mo, mo pa kone kot mo ti, mo real fer mo Esha, mo." Tann bien la, mo real fer mo Esha. Ki mo'nn manke dan mo namaz la? Konsantrasion. Eski sa dimoun la gagn drwa refer so Esha? Non, li pa gagn drwa refer sa Esha la aster. Pa apel refer la. Pa apel refer. To pa gagn drwa refer Esha. To sipoze fini konsantre. Me selman mo mem, apre namaz mo pe asize la, Rabbani vinn avek mwa, dir mwa koumsa, "E ou'nn perdi de rakat, non?" Mo dir li, "Wi." "Ah, selman ou kone, si mo pa fer erer, mo pe get ou, mo'nn trouv ou inn rat enn roukou." Letan ou ti pe atas lame, mo trouv al direk dan sizda. Mo trouv al direk dan sizda, mo koumans mazine. Be wi, ou ena rezon. Ki ena arive ankor, letan mo'nn sort la, mo'nn al ankor, ayo wi. Ki mo'nn rate aster? Mo'nn rat enn pilie. Mo'nn rat enn pilie isi. Lefe ki mo rat enn pilie, sa rakat la tonbe, wi non? Mo bizin refer sa enn rakat la, oubien mo refer namaz la, si tro boukou letan inn ale. La apel mo refer, wi non? La apel li irada, refer. Ki vedir irada, refer? Refer enn namaz, se kan ankor dan so ler, me selman ena enn kondision ki mo'nn rate, momem mo pa ti kone. Kan mo re al rapel sa kondision la, ena enn pilie ki mo'nn rate, momem mo pa ti kone, kan mo pou bizin reamenn sa pilie la, kan mo refer namaz la. Ofet, aster ki mo fer li vremem la, sa ki apel irada, mo refer li. Sa ki apel refer. Once ki mo'nn fini fer li, pa pou kapav refer aster, pa pou kapav. Se kan ariv enn erer ladan, ki par exanp, ou'nn vir direksion laba, kibla laba. Ayo, aster mo refer mo namaz. Sa apel sa refer. Mo ankor dan ki ler la? Ki ler mo ete? Dan ler la mem, dan ler namaz la mem. Trwaziem, se kwa? Nou pran li avek lexanp, inshallah la. Trwaziem, se kada. Samem ki nou abitie tann kaza, kaza. Mo fer namaz kaza. Ofet, se kada. Kada vedir ranplase. Ki vedir ranplase? Ranplas enn kiksoz, se kan inn ariv ler pou fer ibadat la. Me selman, lalwa din, lalwa Allah dir mwa, to pa gagn drwa fer sa aster la, twa, twa, twa. To pa gagn drwa fer sa la. Fer li apre. Ki lalwa ki dir sa? Napoléon? Ki lalwa ki dir sa? Konsey de minis inn pase vandredi, inn dir sa la? Lalwa? Lalwa Allah mem ki dir mwa. Lezot pe fer, me twa, twa, spesifikman twa, to pa gagn drwa fer sa ibadat la, twa. To atann apre to fer li. Letan mo atann apre, so ler inn fini, wi non? So ler inn fini. Letan, se mo ankor dwa li laba, wi non? Letan mo fer li laba, apel fer sa oubien mo pe ranplase? Sa ki apel ranplase, frer. Ou kone ki fer? Pou mo resi konpran. Kan mo rant lakaz ler Esha, mo koumans bate. Ki to pe fer? Fajar. Sht. La, Zohar. Be la, Asar. Sht, res ankor de mo fini. Ki li pe fer la ankor? Apre Esha, li bat depi enn kote, li vini mem li. Premie kestion ki nou poz li, eski apel sa ranplase? Donk, kondision ranplase, se kwa? Koze zot. Fodre enn lalwa din ki'nn permet mwa pou retard. Twa ki to lalwa din, mo ti dan gran somey. An, to gard Fajar pou fer apre Esha, to ti dan gran somey. Zohar, mo ti an plin travay. Asar, mo ti bloke dan trafik. Magrib, mo ti ankor pe begne. An, to trouv sa larezon din a twa? To trouv sa larezon din? Ser frer, ser, nou pran li avek lexanp. Nou pran li lor namaz Zohar aster. Midi 20, rant dan ler Zohar, zawal fini. Sa premie ibadat ki mo al fer la, kouma apel sa? Fer namaz. Mo'nn fer mo Zohar, wi non? Mo'nn fer mo Zohar, mo'nn ale. Letan mo'nn fini fer Zohar, tann mwa bien. Lerla ki arive sa, e mo donn zot lexanp la, inshallah. Lerla ki mo al mazine, mo pena rousal. Arive sa, wi. Omar radiallahu anhu debout namaz Fajar, imam. Letan Fajar fini, li retourne, letan li al dan so san, letan li pe sanz so linz, li al trouv ena sperm lor so linz. E li al mazine li pena rousal. Omar radiallahu anhu, li fer rousal, ki li fer la? Li fer Fajar oubien li refer Fajar? Li refer Fajar parski li ankor dan ler. La li refer. Parski li'nn rat enn kondision. Eski mousalli bizin refer li? Parski se zis imam ki'nn fer sa la. Donk, swiv bien la. Mo fer Zohar enn sel kout. Mem kantite mo pa'nn resi konsantre, mo pa pou kapav refer sa Zohar la, la fini aster. Si mo al mazine, ayo be, mo wazou ti kase. Mwa, mo ti krwar mo ena wazou, mo al rant direk dan namaz. Mo al fer mo wazou, ki mo fer la? Mo fer Zohar oubien mo pe refer Zohar? Mo pe refer Zohar. Kifer? Parski li ankor dan so ler. E ki rezon ki'nn fer mwa fer li? Parski ena enn kondision oubien enn pilie ki'nn afekte. Mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, midi 15 rant dan ler Zohar. Mo pe netwaye. Mo tann azan Zohar done, mo bann zanfan ale, mo misie ale, mo frer al namaz. 1 er edmi, mo rant dan leta de haid. Mo'nn resi fer Zohar la, wi, non? Me selman Zohar inn fini vinn obligatwar lor mwa, wi, non? Apre 5 zour, kan mo fer rousal, premie namaz mo bizin ranplase ki namaz? Koze zot. Sa Zohar ki mo pa ankor fer 5 zour de sela la. Kouma apel sa Zohar la la? Parski ki'nn fer mwa retarde pou 5 zour? Enn lalwa din mem, wi, non? Enn lalwa din. Sa diferans ki ena ant fer, refer ek ranplase. Nou pran enn lexanp lor ranplase. Kouma mo'nn dir zot, ibadat la koumanse demin. Demin Ramadan. Nou kone nou tou bizin gard roza, wi, non? Exsepte sa ki fek touse la. Enn malad parmi zot la. Sa pa sa kalite malad la. Enn tigit touse, enn tigit lafiev li gagne. Pa pou kapav garde tou. Pa bien. Pa bien. Me sa ki dan ICU, ena la, li kouma to apel li? Si twa bizin dir twa malad, lakoz to enn tigit anri, be li kouma pou apel li? Li mor? Koute, parfwa nou pa pe kone ki mo nou pe dekrir noumem. Pa bien zordi, ki to'nn gagne? Depi 9 er douler latet, pa bien, pa bien, malad de tan. Oh, to malad kouma la? Li pa'nn garde. Donk nou regete. Demin Ramadan, roza koumanse. Lalwa la direkteman, lor tou bann ki ena iman, wi, non? Me selman sa frer la, demin, inshallah, li pe al fer oumra. Li pou anvwa? Eski roza obligatwar lor li? Zot trouve? Kan li pou ranplas sa roza la la, apre Ramadan. Letan li pe fer sa apre Ramadan, li gagn mem rekonpans ki kan li ti gard dan Ramadan, mem rekonpans. Kifer? Parski se lalwa din mem ki'nn permet li pou sa ki li pe fer laba la. Eski li pe garde oubien li pe ranplase? Nou, nou pa dir mo pe ranplas bann roza ki mo'nn rate dan Ramadan. Me sa mo gagn mem rekonpans, wi, non? Apel li ranplase lakoz li pa dan so ler. Me selman lalwa din ki'nn permet twa, to pou gagn mem rekonpans selman, wi, non? To pou gagn mem rekonpans. Ser frer, ser, mo espere li kler. Nou dir li enn dernie fwa, fer laksion, se kouma inn ariv so ler. Nou amenn tou so kondision, nou met so pilie tou, nou koumans fer laksion la. Nou respekte tou, me selman parfwa mo lespri inn vwayaze, apel sa to'nn fer. Refer li, se kan li dan so ler. Me selman, inn ariv enn mankman kote kondision oubien pilie. La kan mo koriz li, apel mo refer. Me ranplase, se kan mo pe bizin fer sa ibadat la andeor so ler, me selman ki kiksoz ki'nn fer mwa al fer li andeor so ler? Se enn lalwa din mem. Demin Ramadan, enn fi, enn madam ki dan leta de haid, eski li kapav gard roza? Li pa kapav gard roza. Donk, apre Ramadan, ki li fer? Li garde oubien li ranplase? Ki kiksoz ki'nn fer li al gard sa apre Ramzan la? Lalwa din. Me selman li gagn mem rekonpans? Li gagn mem rekonpans. Sa ki apel qada. Donk, si par lord Allah nou konpran sa, si par lord Allah nou sinser anver noumem, nou pou kone sa bann namaz ki nou fer apre Isha, nou fer Zohar, Asar, Magrib, Isha la la. Nou pou kone zame ti apel ranplase sa. Apar si vreman mo ena enn rezon dign ki'nn permet mwa retard mo namaz pou mo fer li apre. Kan mo'nn resi konpran sa par lord Allah, ser frer, ser, de la nou retourn avek sa sahaba la aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir li, refer. Pa'nn dir li ranplase la. E ni'nn dir li fer. Ki'nn dir li? Donk, lefe ki dir li refer, ki bizin afekte la? Swa enn kondision, swa enn pilie. De la, sa ki apel trankilite dan namaz, ki ete alor? Li enn pilie dan namaz sa, frer. Li enn pilie dan namaz sa. Trankilite. Vedir nou bizin pa pres lekor la. Pa kouma li, "Sami Allahu liman hamdi, Rabbana wa lakal hamd, Allahu Akbar." Sa non. To lekor pa gagn drwa koumsa. Kouma leve depi dan sijda, "Allahu Akbar, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, Allahu Akbar." Sa non. To lekor pa gagn drwa koumsa. To lekor dan namaz, so pilie, seki Allahu Akbar, mo dan roukou. Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Mo atann lekor la repran. Mo redir ou, pou dir mwa koumsa, be sa de rakat vinn 12 minit sa. De rakat vinn 12 minit, fer zis de selman. Pa bizin fer boukou. Me selman par lord Allah, ou'nn fer de rakat dign de se nom, ki inshallah ou trouv li dan tribinal zour qiyama. Me selman letan mo get mo de rakat ki mo abitie fer enn apre lot la, frer. Sa li sa dezire sa. Donk, retourn avek hadith aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, kan to debout dan swalat, fer takbir. Premie takbir, se kwa? Se enn pilie. Enn dimoun pa kapav rant dan swalat, "Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk." Li oblize fer Allahu Akbar, wi, non? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, ena bann savan amenn sa hadith la pou li dedwir tou bann pilie ki ena dan swalat. De la ki zot amene premie pilie ki ena, se premie takbir ki ena. Answit, li dir, lir sa ki fasil pou twa depi dan Koran. Parski deziem pilie ki vini dan swalat, se Souratul Fatiha. Bazan lor parol pli boukou bann savan. Answit, nou vinn avek nou size, se kan li dir, answit fer roukou ziska ki to gagn enn trankilite. Vedir to debout, Allahu Akbar. Subhana Rabbil Azim. Subhana Rabbil Azim. Subhana Rabbil Azim. Fode kan mo pe dir sa zik la, lekor la pa santi enn presion lor li. Fode lekor la pa santi presion. Parski se enn akt dadorasion. To pa kapav prese pou fer sa. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Parski si dan mouvman, mo pe ankor pe koze, mo trouv mwa pou bizin pran pli boukou lesouf, e tan ki mo pran pli boukou lesouf, leker la pli ponpe, be mo pli fatige ankor. Mo pli fatige ankor. Lakoz sa mo trouv namaz la vinn lour. Mo trouv namaz vinn lour. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa idha qamu ila salati qamu kusala." Zot debout avek lapares. Pares la kouma devlope? Se kan mo pe resi pans Allah. Kouma mo kone? Kan mo get dan Soura Maoun, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun." Bann ki neglizan lor zot swalat. Kan sa sahaba la, so garson ti demann li, "O mo papa, se kwa sahun isi, ki vedir sa?" Li dir, "Alladhina la yadhkuruna Allaha illa qalila." Bann ki pa mazinn Allah dan zot namaz, exsepte bien tigit. Ou imazinn ou, mo pe dir Allahu Akbar, mo pe pans li, mo pe pans lot kiksoz. Mo pe dir Allahu Akbar, labous la pe dir sa, me sa mo lespri ek lot kiksoz, frer. Mo pe resi rekonet grander sa Rab la. Mo pe dir Sami Allahu liman hamida. O Allah, ekout bann ki fer to eloz. Mo pe dir li, me selman mo lespri avek lot kiksoz. Nou pa mazinn Allah dan nou namaz. Nou pronons nom Allah, me mazinn li. Nou pa mazinn li, frer. Nou leker pa la. Sa mo problem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontign dir, answit leve ziska ki to remet twa debout. Answit ki li dir? Li dir, answit to fer sijda ziska ki to gagn enn trankilite dan sijda. Li pa pe koz zikr la, la, li pe koz postir. Kifer, frer? Parski sa sahaba la, sa zour la ti fer sa namaz la, li ti fer sa namaz la vit. Li ti presipite dan laksion. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe koz bann azkar, bann zikr, bann prononsiasion ki nou amene. Sa, li deza pe dir li, li. Me selman sa vites ki to pe fer sa bann postir la, la, to pa amenn trankilite. To pa pe amenn trankilite. Se pou sa, ser frer, ser, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Abu Qatada radiyallahu anhu, li dir, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قال: يا رسول الله، كيف يسرق صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها. Raporte par Abu Qatada radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, pli move voler, se selwi ki kokin dan so swalat. Ou kone ki vinn inpe, on dirait, kontras la? Se kan ou pe koz voler. Nou pe koz move aksion la. Be kan amenn sa dan kote ibadat. Mo explik ou dan enn lot fason. Ser frer, si mo dir ou riba. Riba ki vedir, Ba Reza? Lintere. Ok. Ba Reza, kan mo dir ou lintere, donn mwa enn lexanp. Afzal. Hein, Sam, li pa reponn taler la. E li trouv pe get li selman. Ale, pa fer nanye. Wi, Afzal. Donn mwa enn lexanp lintere. Donn mwa enn lexanp, pa enn lexanp ki ou kone, mo frer. Di manier, li donn deziem, vwala. Ale, pa fer nanye. Vedir, kan nou frer Afzal pe dir nou labank, vedir nou fini konpran. Tansion, ti pe koumans rant labank e nou pe rant dan lintere la. Non. Se dealing ki to al fer laba la. Non, mo explik so parol la, hein. Donk, li vinn direkteman lor, dime to'nn pran 1000, to pou bizin rann 1100. Li vre. Mo demann enn lot frer, li pou dir mwa lasirans, mo demann, li vre. Me selman, ekout sennla la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Akbaru riba." Riba, pli riba ki ena. Vedir pli move lintere ki ena. Alexa, ki pou seye? Ofet, sa ki, non, non, mo konpran la, non, sa ki mo frer pe rod dir la, se, on dirait, kan nou pret kas la, nou rod pli boukou an retour. Sa ki ou pe rod dir la. Vedir, sennla, li pret 100 pou li gagn 110, mwa, lot la, la pret 100 pou gagn 130. Li'nn pran li lor, li'nn seye, li'nn seye, li bon, alhamdulillah. Me selman pli gran lintere ki ena. Ou kone ki ete, frer? Se kan ou koz enn dimoun deryer so ledo. Ou sav ki relasion li ena avek lintere sa? Konpran li bien aster. Letan X zwenn Y, li'nn koz koze Z. Z pou Y, dan so lizie, ki li'nn vini aster? Li'nn vini abes li, wi, non? Y, kan get X, li get li kom enn kikenn ki'nn vinn donn li enn bon kiksoz. Sa zwe dan lintere X, wi, non? Kone ki apel lintere, sa zwe dan so lavantaz, wi, non? Sa zwe dan so lavantaz. Demin, kan Y ena pou swazir ant X avek Z, kisannla ki li pou swazir aster? X, parski Z, to rapel ki to ti dir mwa lor li, sa zwe dan so lintere, wi, non? Sa form parti dan lintere, frer. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se enn pli move lintere ki ena sa. Dan ou met pese lezot deor pou ou fer ou pas pli bon ki lezot. Konbien dimoun pran sa an konsiderasion? Sa, mo fini dir ou, li travay dan labank, pa aksepte so donasion dan masjid, pa aksepte sa, ok. Me twa, konbien dosie dimoun to tire par zour? Li tir li par lord alfabetik. Lor so portab, ena li par folder. Sak imam, sak vwazin, sak belser, tou li ena, li ena enn ti dosie, enn ti folder partou. Wi, li ena enn hidden folder tou. Ou pa pou trouv enn folder la. Koumsa. Koumsa, lontan ou ti fer ribat avek labous, aster fer ek ledwa. Li fer ribat avek ledwa aster. Modern. Me selman li reste parey, wi, non? Enn deziem lintere. Enn deziem lintere. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, kan to kone enn frer inn fini avoy demann kot enn tifi, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pa fer? Ki zot enn kout. Sa zot kone la. Dir zot moujahid. Nou pa gagn drwa reavoy demann kot sa tifi la. Esey konpran sa la. Letan sa frer la inn avoy demann laba, laba boper inn fer interview ar li, letan boper inn dir li, be konbien soura to konn par ker, fi ziska Nas, sa la li kone ena hafiz li. Non, nou pe pran li kote bon la, hein. Mo boper ankor pou al dimande konbien soura li konn par ker. Fode mo dir li, konbien, kot to travay? To pa get mo ti fer? Konbien, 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 to payslip konbien? To kapav avoy mwa enn kopi? Mwa, antan ki, konpran la. Sa boper ki pou dir mwa konbien soura to konn par ker la. Inshallah, li existe selman. Wi, frer. Letan mo kone, lot la, li enn hafiz Koran li. Li kone so sans pli for, wi, non? Letan li ale, vremem, li avoy demann kot sa tifi ki'nn fini gagn demann avek hafiz Fils Kanas. Li, li konn enn tigit plis. Letan li ale, premie, li kone boper, premie kestion ki pou dimann li, se kwa? Boper, gagn hafiz Koran dan lakaz. Ou kapav par lord Allah sove depi lanfer. Li fini koumans gagn febles pou li, wi, non? Sa zwe dan so lintere, wi, non? Sa lapel lintere, frer. Sa lapel lintere. Lintere, se pa zis donn 100, pran 100 roupi, retourn 110. Se pa zis sa sel lintere. Se pou sa ki hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, lintere li de 70 a 79 par. Pli tipti ladan aster, pli tipti. Plito enn dimoun ki Allah protez nou, li komet zina avek so mama ki li tom dan lintere. Pou nou konpran gravite sa bann aksion ki mansione dan din kom lintere. Kifer nou pe dir sa, ser frer, kouma nou dir zot, letan nou get enn voler, nou pe mazinn zis sa bay ki kagoule, 11 er aswar, ou dire ou trouv li pe marse koumsa la, pena lanp, nou trouv zis li la. Me selman si ou al dir voler dan masjid, zot tou pou get kote bwat. Non, li dan premie saf. Wi. Parski si nou dir voler dan masjid, kot ki direksion ou pou gete? Kote bwat kas. Anfet, non. Kapav noumem sa. Parski kan nou al dan roukou, mo lekor pankor poze bien. Mo'nn fini koumanse, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Sami Allahu liman hamida. Me pou Leprofet, kisannla pli move voler? Sa ki'nn kokin kas la oubien sa ki pe kokin dan namaz la? Ser frer, ser, pou nou termine, aret get dimoun dan lizie lezot. Get dimoun dan nou prop lizie, dan lizie din. Ou kone enn de bann mankman ki nou ena azordi. Letan mo vinn dan masjid isi, mo fek koumans fer namaz, mo zwenn sa frer la, premie zour mo dir ou, li fini dir mwa, to get sa bay dan kwin la la, sa mo dir twa, hein, plito pa gagn zafer di sa. Aster mwa, letan mo kontign fer swalat dan sa masjid la, mo'nn fini koumans evit lot la la, wi, non? Bazan lor ki mo'nn evit li, lor mo'nn konn li oubien lor sa ki lot la la inn dir mwa? Be mo pe get li dapre lot la la so lizie. Mo pe get sa frer la dapre lot la la so lizie, mwa. Konbien nou'nn fer koumsa? Ki ofet, si mo ti kotway sa dimoun la, mo ti pou trouve li mem pli bon dimoun ki ena dan sa landrwa la. Mo al fini get li dapre lezot so lizie. Fini. Konbien koumsa nou'nn fer? Letan mo rant dan sa fami la, mo'nn gagn demann, mo rant dan sa fami la, gran belser fini vinn ar mwa, dir mwa koumsa, sa lot belser ki sot Port Louis la la. Touzour, to konn bann lavil la kouma ete sa. E ta pov, mwa, mo'nn fini res lwin belser la. Vedir tou letan kan mo kwi briani, ziska tiri kouma avoy kot li, briani to pa pou gagne, parski li pa pran prekosion twa. Tou letan li al koumsa. Vedir letan mo pe gete, mo pe viv dan sa lakaz la, mo pe get li dapre kisannla so lizie selman. Dapre twa to lizie, parski twa ki donn mwa linformasion. Mo pa'nn kotway li pou mo kone. Konbien nou fer koumsa? E pli inportan, get li dapre lizie din. Pa get li dapre lizie insan. Parski si mo dir ou koumsa, enn prostitie, ou dir, ah, sa bann la, zot lavi la. Ler mo tann dir, li koumans ris enn lalis pil sa, mwa, ha, sa bann ki gagn sida, lot. Mo dir sa, non, ou kone kifer mo dir ou, ha, lakoz, ou kone, mo tifi, kan li al lekol gramatin, li met parfin. Alor, li pa konpran. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn madam kouma li kit so lakaz, parfin sorti depi so lekor ziska ki li retourne, li rekoni kom enn prostitie ki kit so lakaz. E ou kone ki drol la? Letan mo tifi inn sorti, li sorti avek hijab, jilbab. Me selman Yves Rocher inn fini lor li. Inn fini lor li. Kan li pe marse lor 400 met, ou fini gagn parfin la. Sa mo tifi sa, imam so tifi. Imam so tifi koumsa. Kikenn pou kapav dir li prostitie la, enn koze pou dir mo tifi sa. Me selman si nou dir li, abe Leprofet ki'nn dir sa ou tifi. Li bat dan abriti. Aret get kiksoz dapre lizie lezot. Parey koumsa mem, kan pe dir nou pli gran voler la, ou pou al kalkile kisannla ki'nn devaliz pli gran labank ki ena. Me selman dan din, pli gran voler la, se kisannla? Sa dimoun ki pe kokin dan so swalat. Lot semenn, inshallah, nou kontign, ser frer, ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.